Felly pleser o'r mwyaf ydy cael cyflwyno ein siaradwr cyntaf ni, yr Athro Ceri Davies. Mae Ceri Davies yn athro emeritus ym Mhrifysgol Abertawe. Graddiodd yn y clasuron, Groeg a Lladin ym Mhrifysgol Cymru a Phrifysgol Rhydychen. Bu'n darlithio yn y clasuron ym Mhrifysgol Caerdydd rhwng 1969 a 1988 ac yna symud i Brifysgol Abertawe, lle bu'n athro a phennaeth adran. Ymddeolodd yn y flwyddyn 2011. Bu hanes y traddodiad clasurol yng Nghymru yn arbennig gwaith llenorion Lladin a dadeni disg yn faes ymchwil iddo ers hanner canrif. Ymhlith ei gawddiadau mae'r llyfrau'r Rhagomadroddion a Chyflwyniadau Lladin 1551 i 1632 a gyhoeddwyd yn 1980. Latin Writers of the Renaissance yn y gyfres Writers of Wales 1981. Welsh Literature and the Classical Tradition 1995, John Davies o Fallwyd, 2001, ac yn fwyaf diweddar, John Pryce, Historiae Britannicae Defensio, A Defence of the British History, 2015. Rhwng 1976 a 1988, roedd yn aelod o banol cyfieithu'r Testament Newydd a'r Apocryffa ar gyfer y Beibl Cymraeg Newydd. Ac felly, hyd yn oed os nad ych chi wedi darllen llyfrau ysgolheigaidd yr Athro Davies, bydd nifer fawr iawn ohono ni'n elwa falle'n ddyddiol o'i ysgolheictod wrth i ni ddarllen cyfieithiad yr ysgrythurau yn y Beibl Cymraeg Newydd, a mawr felly yw ein dyled ni. Teitl y seminar heddi ydy Dau John Williams o Ystradmeurig, clasurwyr, ysgolfeistri, clerigwyr. A parchedig John Williams, yr hen syr, 1745 neu 1746 i 1811, olynydd Edward Richard, a'i fab yr archdiacon John Williams, 1792 i 1858, warden cynta, Coleg Llan Ymddyfri. Diolch yn fawr iawn i chi Ceri, ni wrth yn bodd bod chi wedi ymuno ni bore yma, ac i ni edrych mlaen yn eiddgar i glywed y cyflwyniad. Diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr Ainsley a bore da i chi i gyd. Wel, fel y clwsoch chi, Ystradmeurig yng Ngheredigion, ychydig i'r gogledd o Tregaron, dyna lle mae man cychwyn beth bynnag yr hyn sy'n gen i i'w gynnig i chi'r bore yma. Ac yn arbennig yn yr ysgol hynod a sefydlwyd yno gan Edward Richard yn ôl hanner cyntaf 19th ganrif. Mae ysgol Ystradmeurig wedi cael cyfeirio at iddi droion sesiynau Gofal yn Gwynllan, fel mae thrinfa nifer o'r rheini esonwyd amdanyn nhw. Rhai fel Thomas Jones Creaton, John Owen Thrusington, John Hughes Llanbadarn Fawr a sawl un arall. Ac yn y cylch cyntaf o'r gwemenarau hyn fe, gafwyd cyflwyniad gan Gerald Morgan ar Edward Richard ei hun ac ar ei ddisgybl enwocaf sef Ieuan Fardd, ac mae darlith Gerald wedi chyhoeddi bellach yn y gyfrol y dylswn ni gyfeirio at hi. Wel nawr, y cais i mi yw sôn rhyw chydig am yr athro a olynodd Edward Richard yn ysgolfeistr Ystradmeurig, gŵr o'r enw John Williams, fel y glywsoch chi, y parchedig John Williams. Yn wahanol i Edward Richard, roedd hwn wedi ei ordeinio, ac yna ei fab yn te un eto o'r enw John Williams, a ddaeth yn archddiacon Ceredigion, ac a gafodd yrfa nodedig i hunan fel addysgwr, y rhan fwyaf ohoni fodd bynnag y tu allan i Gymru. Yr oedd John Williams y tad, yr hen syr fel y deithpwyd i gyfeirio ato fe, yn un o hen ddisgyblion Edward Richard, wedi enni ym 1746 yn Swydd Ffynnon, rhyw filltir o Ystradmeurig, yn fab hynna i David Williams, gof wrth ei alwedigaeth, ond gŵr a oedd hefyd yn un o gynghorwyr, exhorters, cynnar y Methodistiaid. Dyn ni ddim ymhell o diriogaeth Daniel Rowland, ac roedd David Williams yn un o 4 cynghorwr o Geredigion, y ceir sôn amdanyn nhw yng nghyfnodion un o sesiynau cyntaf Methodistiaid yn y 1740au, ac ar olygu seiadau'r sir yn cael ei roi dan ei ofalau. Mae hyn i gyd yn ddiddorol iawn, oherwydd
symudiad o fewn i'r eglwys wladol, oedd Methodistiaeth byd hynny wrth gwrs, ac felly y byddwyd yn parhau am genedlaethau. Doedd y carfannu a'r polareiddio efallai ddim mor ddwys ag yr un I weithiau ni dybio o leia yng Ngheredigion. Beth bynnag am anhoffter Edward Richard o enthusiasm y Methodistiaid, fel y gellir casglu o'i lythyrau, a hefyd o eiriau pigog yn ei ail fugeilgerdd am y gai frodyr a'r cynghorwyr di-synwyr. Roedd hynny ddim yn rhwystyr I David Williams anfon John, ei fab hynna, a'r llaill o'i 5 mab Athro Lithgar i'w haddysgu gan Edward Richard. Un arall o'i feibionau oedd Evan Williams, a'n sefydlodd yn gyhoeddwr llyfrau ar y Strand yn Llundain. Nawr beth bynnag yr hyfforddiant mwy elfennol a gaid yno, ac mae'n siŵr fod tipyn o hynny'n digwydd, yr hyn y dath ysgol Ystradmeurig yn enwog amdano fe, oedd yr addysg glasurol, dysgu Lladin a Groeg a gyfrenid gan Edward Richard. Yn Ystradmeurig y bu 2 o feibion Lewis Morris yn cael ei haddysgu. Nawr, dyw Lewis Morris ddim yn cael ei gofio am organmol neb, ond meddai fe mewn llythyr at ei frawd Richard yn 1760, a dyna'r cyfnod pan oedd John Williams hefyd yn ddisgybl yno, meddai Lewis Morris, Ned Richard o Ystradmeurig, lle mae fy mhlant I yn dysgu Lladin gydag ef, sydd ysgolhaig rhagorol iawn. Ac mae'r stori adnabyddus honno, mae'n cael ei chroniclo yn y stên Sioned Sylvan Evans ac mewn mannau eraill, am diwtor o Rhydychen yn dod ar rhai o'i fyfyrwyr I gymryd rhan mewn gornest lafar, Groeg a Lladin, rhyw fath o dalwr clasurol, yn erbyn disgyblion Edward Richard, ac yn ildio'r dydd hyd yn oed cyn cyrraedd yng nghysbryllderau Ystradmeurig. Roedd Edward Richard wedi anfon rhai o'r disgyblion allan yng ngwisg gweithwyr I labro wrth fannau strategol ar y rhwydwaith cymysglyd o ffyrdd o gwmpas Ystradmeurig, a dyma'r Rhydychenwyr yn dod ar draws un grŵp ohonyn nhw, gofyn y ffordd i'r ysgol a chael ei cyfarwyddo mewn Lladin. Ymlaen a gofyn wrth y groesffordd nesaf, a'r gweithwyr yn y fan honno yn ateb mewn Groeg. Wel, erbyn i'r ymwelwyr gyda'r ysgol, roedd y disgyblion wedi croesi'r caeau, newid I dillad ac yn ôl wrth I desgu. Ond pa yw symryson yn erbyn cynhyrchion ysgol mewn ardal lle roedd hyd yn oed gweithwyr yr hewl yn siarad Groeg a Lladin. Wel, mae'r stori apocryffaidd honno beth bynnag am ei moeseg hi yn rhan o chwedloniaeth ysgol Ystradmeurig. Ond roedd mwy o dipyn i'r ysgol na hynny, wrth iddi datblygu dan law Edward Richard. Yn un peth fe ofalodd bod yno lyfrgell helaeth. The Bodley of Wales, byddai un braidd yn or-awenus amdani hi. Llyfrgell y parhawyd I ychwanegu ati dan I olynydd. Ond does dim amser I fanylu ar hyn nawr, ond fe ddath cyfran o weddillion y llyfrgell dros 300 o gyfrolau I gyd I ofal Coleg Dewi Sant Llambed wedi cael ysgol yn 1974. Dim ond gweithiau diwynyddol sy'n fwy niferus na'r rhai clasurol ymhlith y teitlau a gadwyd. Ond hefyd, yn ogystal â'i ymroddiad a'i ddawn ddi-gwestiwn fel athro, roedd Edward Richard wedi sylweddoli bod rhaid gosod o'r ysgol ar seiliau ariannol a chyfonsoddiadol cadarn. Ac yn hynny fe gafodd gefnogaeth rhai o deuluodd mwy breintiedig Ceredigion, rhai fel Fawns, Trawsgroed a Ffaweliaid Nanteos ag eraill, ac fe ofalodd am waddol i'r ysgol. Diogelu nawdd I 32 ar y tro o bechgyn o'r ardal gael hi addysgu yn ddihi, a llunio ym 1774 Deed of Trust manwl ar gyfer I dyfodol hi. The said Edward Richard doth direct the schoolmaster to be from time to time appointed, direct that the schoolmaster shall be a person professing the religion of the Church of England, of a good moral character, and well qualified to teach the Greek and Latin classics as taught in the principal grammar schools in England. Nawr, sylwch gyda llaw
ar y cyfeiriad at grammar schools. Fe fi llawer ohono ni siwr o fod mewn ysgolion oedd yn cael ei galw'n ysgolion gramadeg, grammar schools. Ac mae'n dda i ni gofio mai at feistroli morffoleg a chystrawen yr iaith Ladin yn arbennig, at gyfansoddi mewn pros ac mewn bydwr yn yr iaith. At hynny, yr oedd y cyfeirio at ramadeg yn pwyntio o'r unfed ganrif ar 15 ymlaen. Yng ngeiriau cryno M.L. Clark, arbenigwr ar hanes addysg clasurol, ac fe fi M.L. Clark gyda llaw yn Athro Lladin ym Mhrifysgol Bangor am blynyddoedd. Dyma mae'n ei ddweud, the foundation of grammar school education was the Latin grammar. A dyna ddelfryd Edward Richard, as taught in the principal grammar schools in England. Ac mewn atodiad i wewyllus lain a mis cyn i farwolaeth am mis Mawrth 1777, mae e'n siarsio i olynwyr o ysgolfeistri fel hyn. The school is not to be sinecure. You must get your bread by labour and industry. This is my will, and I hope it will be observed. Discharge, therefore, your trust faithfully. Wel, yr olynydd a benodwyd oedd John Williams. A fi'n ysgolfeistir yn Ystradmeurig am 1 flynedd a 20, o 1777 hyd i farw yn 1818. Fi, John Williams, ddim mewn prifysgol. Yn Ystradmeurig yn unig, y bu dan hyfforddiant ffurfiol. Ond fe gafodd brofiad cyfrannu addysg mewn mannau eraill. Ym 1765 fe aeth i fod yn athro mewn ysgol yng Nghapel Wystog, Plwyf Treamlod, Sir Benfro, un o 2 newydd fel ei gelwyd nhw y Methodisiaid. Ond o fewn blwyddyn, roedd e wedi symud i dref Aberteifi, yn athro yn yr ysgol ramadeg, yr ysgol rad, y gawsau i sefydlu yno yng nghanol yr ail ganrif ar 15. Ac yn Aberteifi, beth bynnag am y ddylanwadau cefndirol saiadau Methodistaidd, Swydd Ffynnon a'r Wystog, fe bwriodd i goelbren gyda'r math o uchel eglwysyddiaeth canol y llwybr a nodweddau un megis yr esgob Charles Moss T. Ddewi, a'i hirddodd e yn ddeacon ddiwedd 1768 ac yn offeiriad yn 1770. Y flwyddyn ddilynol 1771, fe symudodd dros y ffin i swydd Henffordd, i guradiaeth a swydd athro yn yr Rhosam a'r Wy, Ross. Ond yna, ym 1777, ar farw Edward Richard, dyma'i benodi fe yn 32 mlwydd oed yn ysgolfeistir Ystradmeurig, neu yn fanwl Ystradmeurig ag ysgol atodol yn Lledrod, ac yno ar yr hosodd e weddill i ddyddiau. Nawr, ar lawer Cymru, y 20 mlynedd hyn, dan ofal John Williams, oedd oes air ysgol Ystradmeurig. Yng nghyfnod i oruchwiliaeth e rhwng 1812 a 1815, y codwyd yr ysgoldy sy'n dal i sefyll y drws nesaf i eglwys Sant Ioan. Ac ar un adeg, mae'n debyg bod cynifer a 150 o ddisgyblion yn yr ysgol. Ac fe fi John Williams yn driw iawn i goffadwriaeth Edward Richard ym mhob ffordd, yn cynnwys croniclo yn Saesneg, hanes i fywydau, ynghyd â chasgliad o'i waith barddonol, gwaith a gyhoeddwyd yn 1811, a chyhoeddwr y gyfrol honno oedd Evan Williams, i frawd o argraffydd yn Llundain. Un o'r pethau pwysica a ddigwyddodd yn hanes yr ysgol yn gynnar yng nghyfnod John Williams, fel yn achos ysgolion eraill hefyd yn ysgol Beth Ty Ddewi, rhai fel ysgol Aberteifi ac ysgol ramadeg y Frenhines Elizabeth yng Nghaerfyrddin. Oedd gweithredu disgwyliadau Samuel Horsley, esgob Ty Ddewi rhwng 1788 a 1794, Horsley a elynwyr, i disgwyliadau nhw ar fater ffurfioli y fforddiant darpar clerigwyr o fewn i'r esgobaeth. Wrth raidd y peth roedd concern am ddiffygion y ddysgol llawer o clerigwyr y mynyddir, y mountain clergyman, fel ei gelwyn nhw weithiau braidd yn syrhaus. Rhai na fi yn Rhydychen neu Gaergrawnt,
ac na chawsau banteision i gosod mewn bywiolaethau cysurus. Ond rhai, o'n e bai am eu gwasanaeth nhw, fel curadiad, yn ddiaconiad ac offeiriad, y bydde'r plwyfi yn gwegian o ddiffyg gofal bugeiliol ac o ddarparu gwasanaethau yn y Gymraeg. Mae thebyg hefyd fod safonau addysgol digon ar uchel rhai o'r academïau angydffurfiol, Academi Caerfyrddin er enghraifft, ac yng Nghaerfyrddin, ysgolion Castell Hywel ac yn nes ymlaen neuadd Lwyd, fod hynny yn achos tipyn o embaras Anglicanaidd hefyd. Beth bynnag am hynny, rhan o ddatrysiad yr esgob Horsley i'r broblem oedd ymddiried yn ffurfiol i ysgol Ystradmeurig a'i thebyg, y cyfrifoldeb o gynnal ffrwd ddiwinyddol i gyd asio ar addysg ramadegol. Tua diwedd 1788 fe anfonodd allan argymhellion manwl at yr ysgolfeistri yn amlinellu i ddisgwyliadau, yn cynnwys y brawddeg hon. Another caution I would earnestly recommend is to admit to students in divinity Another caution I would earnestly recommend is to admit no students in divinity who have not made such a proficiency in school learning as to be able to construe the Greek Testament and the common Latin authors with tolerable proficiency. Yna rwy'n cael yn hemtro i ddweud cliwch, ond rwy'n ymateb. Ond mae Horsley yn mynd yn ei flaen i restru rhai o'r awduron y dyledu astudio fel rhan o addysg y ffrwd ddiwinyddol. Hugo Grotius ar wirionedd y grefydd Gristnogol, John Pearson ar y credo, analogy ar esgob Butler, ond gweithiau moesegol groeg a Lladin hefyd, Epictetus, Xenophon ar fywyd Socrates, De Officiis a De Finibus Cicero ac yn y blaen. Does dim cynnwys dim yn y Gymraeg, gweitha'r modd, dim diffyniad ffydd eglwys Loegr, dim rheol buchedd sanctaidd. Beth bynnag am hynny, fe gydiodd John Williams yn egnio yn yr her. A meddai D.G. Osborne Jones yn ei lyfr gwerthawr osbraidd yn hagiografaidd ar hanes ysgol Ystradmeurig. Prelates like Horsley and Cleaver, esgob Bangor yn y Llanelwy, they were in the habit of saying that there were no candidates presented for ordination to compare with those of Williams's, as regard their classical and theological knowledge. Hyd nes agor Coleg Llambed ddiwedd y 1820, fe fu cyfraniad Ystradmeurig yn codi safon addysgol clerigwyr cefn gwlad, y rhai oedd yn dwyn pwys a gres y dydd yn aml dan amgylchiadau anodd. Fe fu'r cyfraniad hwnnw yn sylweddol iawn. Ond nid dyna'r cyfan o waith yr ysgol Dan John Williams. Fe gofiwch chi Charles Edward Richard yn a deed of trust to teach the Greek and Latin classics as taught in the principal grammar schools in England, ac yna mae'n mynd ymlaen, so that boys therein instructed may be qualified for either of the universities of Oxford or Cambridge. Wel, tipyn o her o gofio bri clasurol rhai o'r principal grammar schools yn Lloegr. Ond fe gynhyrchodd John Williams ffrwd fyfyrwyr a ffeindiodd ei ffordd i'r naill neu'r llall o'r ddwy brifysgol, Rhydychen yn arbennig. Ac yn nodedig yn ei plith nhw, roedd dau o'i feibion ei hunan. Yn gyntaf ei fab hynna, David Williams, aeth i goleg Wadham, Rhydychen, a Ithel hefyd am gyfnod yn gymrawd o'i goleg. Fe oedd dolynydd i dad yn ysgolfeistr Ystradmeurig, ond y sylwedd fe fi farw ym 1823, 5 mlynedd yn unig ar ôl iddo fe ymgymryd ar swydd. Ond at y mab arall, John Williams yr ail, brawd iau David Williams, rwy am fod. Gŵr a gafodd yrfa eithriadol iawn fel addysgwr a chlerigwr. Un hefyd y mae'n syndod fel y mae wedi anwybyddu braidd, cymaint i gonsern am fuddiannau Cymru. Efallai fod ymwneud o'r ffaith iddo fe dreulio hanner i fywyd y tu allan i Gymru a hynny.
Wel, rhaid bod yn gryno. Wedi enni yn Ystradmeurig yn Ebrill 1792, fe'i haddysgwyd yn ysgol I dad. Yna, yn 15 oed, meddyliwch, fe aeth I fod yn ddisgybl athro mewn ysgol yn Chiswick, Middlesex. Wedyn I ddysgu mewn ysgol yn Llwydro, cyn ennill ysgoloriaeth glasurol ym 1810 I goleg Balliol, Rhydychen. Prifysgol gwbl Anglicanaidd oedd Rhydychen bryd hynny wrth gwrs. Cymrodir y colegau bron I gyd mewn urddau eglwysig, a'r prifysgol a'r colegau yn darparu patrwm o addoliad a hefyd o addysg grefyddol y disgwylid I bob myfyriwr I dilyn. Ond doedd na ddim ysgol anrhydedd, honours school, ar gyfer BA mewn diwinyddiaeth. Yn ddiweddarach yn y ganrif y daeth hynny fel gyda y rhan fwyaf o bynciau. Ond yr oedd ysgol anrhydedd wedi sefydlu yn y clasuron, literau humaniores fel ei gelwyd, hynny ym 1807, 2 blynedd cyn I John Williams gyrraedd Balliol. A'r cwrs hwnnw a ddilynwyd ganddo fe, gan raddio 4 blynedd yn ddiweddarach, yn un o 5 yn unig yn y dosbarth cyntaf. Un arall o'r 5 oedd Thomas Arnold, yr eminent Victorian, chwedl Lytton Strachey, a ddaeth yn brifathro ysgol rygbi. Wel, ar gorn I lwyddiant fel myfyriwr, fe benodwyd John Williams yn syth ar ôl graddio yn athro clasurol yng Ngholeg Winchester, yn gynorthwyydd I brifathro'r ysgol, Dr Henry Gabel. Nawr, dyna wrth gwrs un o ysgolion mwyaf breintiedig Lloegr. Wedi sefydlu yn y bedwaredd ganrif ar 10 gan William o Wickham, Esgob Winchester, ymhlith pethau eraill I baratoi bechgyn ar gyfer mynd yn ei blaenau i'r coleg a sefydlwyd gan yr esgob yn Rhydychen, sef y coleg newydd, New College. John Williams, mae'n debyg, oedd y non-Wickhamist cyntaf i'w benodi I staff Winchester. Ac mae hynny'n adrodd cyfrolau am iddoniau fe a'i hunan hyderau hefyd. Ond doedd hynny ddim yn golygu bod I gyd athrawon na chymrodir y coleg newydd yn gwbl hapus ynglyn â'r mater. Fe wnaethon ati annog bechgyn o rai o 2 yr ysgol ar wahân I dir prifathro I hannog nhw I streicio yn ei erbyn. Fe gafodd ei gefnogaeth y prifathro, ond wedi 4 blynedd, fe symudodd I ddysgu mewn ysgol arall ger Winchester, ysgol Hyde Abbey, oedd yn cael ei harwen gan 2 frawd oedd yn gynhyrchion ysgol Eton ac yn gymrodir coleg y Drindod Caergrawnt. Ac yn ystod y blynyddoedd hyn hefyd, fe dderbyniodd John Williams urddau eglwysig. Ond yna, dyma alwad I ddychwelyd o ganol y môr hwnnw o Saesnigrwydd, dychwelyd I Gymru ac I Geredigion. Ym 1820, ar wahoddiad esgob Rhyddewi Thomas Burgess, fe gosodwyd yn dilyn marwolaeth Eliezer Williams, yn vicar Llanbedr Pontsteffan ac yn ysgolfeistr yr ysgol ramadeg lwyddiannus iawn yr oedd Eliezer wedi ei sefydlu yno. Ac fe ellir deall yr atyniad. Doedd o'n 2 flynedd ers marw I dad, I frawd bellach yn ysgolfeistr Ystradmeurig, a mwy na sôn yn y gwynt am gynllun yr esgob I sefydlu coleg I hyfforddi clerigwyr yn y sir, yn ddigon tebyg yn Llanbed. Wel, fe bu'n llwyddiant ysgubol fel athro. Roedd gan ysgol Llanbed fel Ystradmeurig I ffrwd ddiwynyddol, a disgyblion yn dod ato fe o bell ag agos, gan gynnwys mab I Sir Walter Scott, yr holl ffordd o'r Alban. Roedd John Gibson Lockhart, mab yng nghyfraith Scott, I fywgraffydd hefyd yn nes ymlaen, wedi bod yn gyfaill I Williams yn Rhydychen, a fe argymhellodd anfan y bachgen Charles Scott ato fe i'w baratoi ar gyfer mynediad I Rhydychen. A nid Charles Scott oedd yr unig Scotin I ddod at John Williams yn Llanbed. Roedd y march mawr iddo fe hefyd fel vicar Llanbed, a fe bregethodd yn y gwasanaeth ar achlysur gosod carreg sylfaen, coleg Llanbed, ym 1822. Ac yr oedd siŵr o fod,
roedd e ddim yn bryn o uchelgais, roedd e'n ei weld ei hunan fel ymgeisydd priodol ar gyfer dod yn brifathro cyntaf y coleg arfaethedig. Ond mae'n amlwg nad felly roedd Burgess yn gweld pethau. Ac yn 1824, ac yn temps sy'n hwyro falle fel yr oedd y gwynt yn troi, dyma John Williams y gyntaf newydd briodi hefyd, a Mary Evans, merch o Llanillar, dyma fe'n codi bac ar gael ei benodi'n brifathro rector cyntaf ysgol newydd yng Nghaeredin. Ysgol yr oedd Sir Walter Scott yn un o'i phrif hyrwyddwyr, sef yr Edinburgh Academy. Ac o'r dechrau, roedd yr ysgol i fod yng ngeiriau M.L. Clark eto, designedly a classical school, gyda golwg ar baratoi bechgyn ar gyfer mynediad nid yn unig i brifysgolion yr Alban, ond hefyd ac yn arbennig iawn i ddwy brifysgol Lloegr. Mewn cystadleuaeth glos gydag 1 ar 15 o ymgeiswyr yn yr Alban Presbyteraidd, a chyda llaw doedd yna ddim cynrychiolaeth sectaraidd o gwbl ar fwrdd cyfarwyddwyr yr ysgol, ond yno yn yr Alban Presbyteraidd i'r Anglicaniad o Gymro o Ystradmeurig yr ymddiriedwyd y cyfrifoldeb o osod ar ei thraed ysgol sydd wedi parhau hyd heddiw yn un o ysgolion amlycaf yr Alban. Ac fe bu yno yng Nghaeredin am dros 20 mlynedd, hyd 1847, ac ennill y clod o fod yng ngolwg i noddwr a'i gyfaill Walter Scott beth bynnag, ac rwy'n dyfynnu the best schoolmaster in Europe. Roedd ganddo help athrawon eraill, ond fe hunan oedd yn dysgu'r dosbarthiadau ucha mewn Lladin a Groeg. Ac mae enwau rhai o'r disgyblion a fi trwy'r Edinburgh Academy yn ei amser yn go arbennig. Yn fwy anodedig i gyd falle, Archibald Campbell Tate, a ddaeth yn esgob Llundain ac yn arch esgob Caergaint, yr oedd i barche i John Williams yn ddiderfyn. Ac fe bu Tate mewn cyswllt bugeiliol ag yn ei flynyddoedd ola, a'r esgob fel oedd byd hynny esgob Tate, a arweiniodd i wasanaeth angladdol yn 1858. Wel, beth wedes i gyda fod John Williams wedi aros yng Nghaeredin am dros 20 mlynedd, o 1824 hyd 1847, ac a bod yn fanwl, mae hynny'n gywir. Ond fe fu yna bwlch yn ystod i brifio athrawiaethau yn yr Academy. Syndod a siom i Walter Scott ag eraill, ar ôl 3 blynedd yn unig, fe gyhoeddodd Williams i fod yn gadael. A hynny ar ei apwyntio ddiwedd 1827 yn Professor of Roman Language and Literature, hynny yw Lladin, yn y sefydliad newydd y deithpwyd i'w adnabod cyn bo hir wrth yr enw University College London. Roedd hyn yn dipyn o blien yn het Williams, ac yn arwydd o'r bri oedd iddo fe fel clasurydd. Dyma gadair a fyddai'n cael ei dal yn nes ymlaen yn y ganrif gan ladinwyr adnabyddus iawn, megis Robinson Ellis ac A.E. Houseman hefyd. Ond o fewn ychydig fusodd, cyn i'r coleg agor ei ddrysau am y tro cyntaf i fyfyrwyr yn Hydref 1828, fe ymddiswyddodd. Oherwydd pwysau arno fe ymddengys, i beidio a'i uniaethu hunan ar sefydliad secular, the Godless College on Gower Street. A meddai fe yn ei lythyr yn ymddiswyddo, the truth is, I have not courage to have the hostility of my own order, yn yw'r offeriadaeth Anglicanaidd, and to array myself in battle against the lawn sleeves and mitred fronts of my ecclesiastical superiors. Symudodd a'i deulu ddim o Gaeredin, ac am y 2 blynedd nesaf, fe fi'n gweithio ar gyfrol a gyhoeddwyd yn 1829, The Life and Actions of Alexander the Great, ac yn paratoi hefyd ar gyfer ei brif waith, sef llyfr 400 tudalen ar Homer, a welodd ole dydd yn 1842. Yn y cyfamser, dipyn o drychineb i'r gwrau pwyntiwyd i'w ddilyn yn yr Edinburgh Academy, a chyn diwedd 1829, fe ail a pwyntiwyd Williams yn brifathro, dipyn o ryddhad i bawb,
A Walter Scott yn dweud amdano fe a'r holl busnes, he'd fallen, meddai Scott, he'd fallen with a heavy thump upon his reverential rump. Ond ar rhoswn funud, yr hyn a sobrodd John Williams parthed y swydd yn Llundain oedd y pwysau Anglicanaidd, the lawn sleeves and mitred fronts of my ecclesiastical superiors. I fri di-gwestiwn fel ysgolfeistr ac athro clasurol, roedd e'n amlwg yn ei weld ei hunan ac yn cael ei weld gan rai eraill hefyd fel ffigwr a chanddo'r potensial i fod o ddylanwad yn y bywyd eglwysig, yn arbennig bywyd eglwysig Cymru. O bellter Caeredin, fe barhaodd yn ficer Llanber, curadiad wrth gwrs oedd yn cario baich y gwaith, hyd nes i ddyrchafu fe gan yr esgob John Banks Jenkinson ym 1833 yn archddiacon Ceredigion. Mater arall yw sut yr oedd ei weithredu o lannau'r lith fel llygad yr esgob yng Ngheredigion, ond yna fe roedd Jenkinson ei hunan yn ddeon Durham, yr un pryd a bod yn esgob Tŷ Ddewi. A phan fi Jenkinson farw ym 1840, roedd yna gryn symudiad i weld apwyntiadau politicaidd yr esgub Eingl yn dod i ben o'r diwedd a gwasgu am benodi John Williams fel olynydd o Gymro Cymraeg. Nawr meddai'r Carmarthen Journal, neu llai, amdano. The facile princeps of Welsh scholars. We know that such an appointment would be highly satisfactory to the clergy of the see. And if a brilliant academical career in which he bore away the first honours the university had to offer, and if a proud position in the Republic of Letters can recommend a talented man and a profound scholar to the consideration of Her Majesty and her professional advisers, the name of the author of the life of Alexander the Great will come down on the Congé d'Élire to the chapter of St David's. Wel, I siomi gafodd John Williams bryd hynny, a golygydd y Carmarthen Journal hefyd, ac fe amddifadwyd yr ysgobaeth o ddysgu mwy am Alexander Fawr. Yr un a benodwyd yn esgob wrth gwrs oedd Conor Thirlwell, ysgolhaig clasurol o faintioli mawr iawn, ac 8 cyfrol i History of Greece wedi hysgrifennu lawer ohonyn nhw yn Abergwili. Ond ym 1847, ac yn te bellach yng nghanol i 50au, a thros 20 mlynedd o liwio'r Edinburgh Academy y Cefn iddo fe. Dyma John Williams yn ymateb yn bositif i'r gwahoddiad i adael Caeredin a dod i Llanymddyfri i fod yn brifathro neu warden cyntaf y Welsh Collegiate Institution. Coleg Llanymddyfri, fel y deithwyd yw'n fuan iawn i'w adnabod e. Y sefydliad a waddolwyd gan Sir Thomas Phillips, y meddyg cyfoethog a'i wreiddiau yn Sir Faes Yfed. Ac wrth ddod yno, yr heriau oedd yn ei wynebu fe, nid yn lleia sicrhau adeiladau pwrpasol ar gyfer yr ysgol. Dyma ddwyn John Williams yn ôl yn weithredol i'r cylch addysgol a'r cylch eglwysig yng Nghymru ei hun. Mae'n rhaid i fod e'n teimlo rhyw atyniad mawr iawn iawn. Ymhlith ymddiriedolwyr yr ysgol, roedd arglwyddau Llanofer, farchedig Thomas Pryce, Carn Hianaw, a William Rhys y Tom yn ymddyfru. A dyna i chi groi pictiwr ar unwaith o'r math o ymrwymiad diwylliannol Cymraeg a Chymreig a oedd ymryd Thomas Phillips ar gyfer y sefydliad. A Welsh school, ac yn dyfynnu o'r Deed of Trust Llanymddyfri, a Welsh school in the Diocese of St David's for the study and cultivation of the Welsh or ancient British language and literature, not only as a medium of colloquial communication, but as a means of promoting antiquarian and philological investigation, in combination with a good, sound, classical and liberal education, fitting for young men destined for any liberal profession or scientific pursuit to be followed in the Principality of Wales, and more especially
for young men desirous of qualifying themselves to be efficient ministers of the church in that principality. Ac fe aeth John Williams ati yn egniol i geisio gwireddu'r amcanion hyn. Roedd eisoes yn nyddiau Caeredin wedi ymuniaethu o ran ei ddiddordebau ysgolheigaidd a gweithgarwch y Welsh Manuscript Society, ac wedi ddyfeddod i Llanddfri fe olygodd argraffiad o ddrych y prif oesoedd Theophilus Evans, gwaith y gyhoeddwyd yn 1851. Ac fe fynodd fod y Gymraeg yn cael y lle a bwriadwyd ar ei chyfer hi yn yr ysgol. Mater arall, wrth gwrs, yw cwestiwn ymlyniad rhai o'i olynwyr wrth ddisgwyliadau'r sylfaenwyr. Ond meddyliwch amdano fe, yn cael ei benodi i Llanddfri yn union flwyddyn gyhoeddi'r llyfr eglwysiol Dondi Grybwyll. Ac mewn pregaeth yn eglwys Llandingad ar agoriad yr ysgol ar Wyl Ddewi 1848, meddai fe yn Saesneg wrth gwrs, "Let us not be discouraged by the harsh report of the commissioners, much less allow ourselves to be irritated. Perhaps we may be justified in reminding them that although they have been bitter admonishers of our poorer brethren, although they have noted down with servile fidelity the harsher features of the national countenance, they have utterly failed to give any indication of the living soul which is still visible in the flashing eye and eloquent expression of the whole face." Fe ddylid cynnwys enw John Williams gydag enwau Ieuan Gwynedd a Lewis Edwards ag eraill ymhlith beirniad llyma yr adroddiadau. Ac fe leisiodd i feirniadaeth ac yn un o bileri y sefydliad Anglicanaidd yng Nghymru. Yma perygl i ni weithiau feddwl i bod nhw yn llwyr ymhoced y comisiynwyr. Yn yr un bregaeth, mae e'n sôn am yr ysbryd o annibyniaeth grefyddol a oedd ymhlith y Cymru, gan adleisio rhai o ddaliadau'r esgob Richard Davies yn yr epistol at y Cymru ar ddechrau Testament Newydd 1567 am brotestaniaeth gynhwynol Cymru, cyn dyfod Awstyn fynach i Brydain. Wel, yn y 5 mlynedd y buodd e'n Llanddfri, hanesmwyth oedd y berthynas rhwng John Williams a rhai o'r awdurdodau gwladol ag eglwysig, yn arbennig efallai Conop Thirlwell. Roedd e'n feirniadol iawn o ddiffygion Coleg Llambed, fel roedden ni gweld, mewn perthynas o'r Gymraeg ac a pharatoi clerigwyr i wasanaethu yn y Gymraeg. A'i siomi i hanes unwaith eto parthed cyrraedd Maenc yr Esgobion, pan apwyntiwyd Alfred Olifant i Landaf yn 1849. Fel adeg apwyntio Thirlwell i Diddewi, roedd gan John Williams i gefnogwyr brwd. Rhai a fi'n lobio, yn gorlobio o bosibl ar ei ran. Nifer ohonyn nhw yn hen ddisgyblion Ystradmeurig, megis rhai o aelodau Cymdeithas Clerigwyr Cymraeg y West Riding yn Swydd Efrog, a David James, Vicar Kirkdale ger Lerpwl byd hynny, un o'r teira o'r rhai fi'n pwyso am apwyntio esgobion Cymraeg i haith. Ar ôl 5 mlynedd yn Llanddfri, a gosod o'r ysgol ar ei thraed, ym 1853 fe ymddeolodd John Williams oherwydd iechyd, a symud i fyw i Loegr i swydd Hartford, efallai yn ddyn siomedig. Ond hyd yn oed wedyn, roedd gafel y clasuron yn dal, a 4 blynedd cyn i farw fe gyhoeddodd lyfr The Life of Julius Caesar. Wel, siomedig neu beidio, does dim amheuaeth fod John Williams yn bersonoliaeth gref iawn. His own man, a defnyddio'r ymadrodd Saesneg hwnnw. Meddai'r archesgob Tate, i hen ddisgybl am yng Nghaeredin, meddai Tate amdano fe, 15 mlynedd ar ôl i farw. As a strong man intellectually, he improves those amongst whom he lives by the very conversation which is his pleasure. So this man taught us
in a way that none but a very able man indeed can teach. He had his faults, as who has not? And many may conceive that those faults, as he grew older, predominated. He had indeed a strong opinion of his own prowess, but he taught as none but a man of great intellectual power could teach, and he fascinated his pupils as none but a man of feeling could those with whom he has to do. Yn ddiame, roedd yr archdiacon yn un o gynhyrchion mwyaf arbennig Cymru hanner cyntaf bedwaredd ganrif ar 15 ym myd addysg, a'r daith wedi dechrau iddo fe yn ysgol I dad yn Ystradmeurig. Un hefyd efallai, y byddai I deimladrwydd, a man of feeling chwedl Tate, I annibyniaeth barn, I gydymdeimlad, I fawr ddisg I hun a clerigwyr y mynydddir, y gwnaeth I dad gymaint i'w hyfforddi. Yn ogystal â'i barodrwydd ar dro I fynd yn groes graen i'r hyn a ddisgwylid gan sefydliad eglwysig I ddydd. Efallai byddai'r nodweddion hynny ynddo fe wedi boddhau hefyd I datgu y gof o Methodist o swydd ffynnon. Wel, diolch I chi am wrando. Wel, diolch o galon I chi, Ceri, oedd hwnna'n yn ddarlith ragorol ni wrth yn bodd am glywed am y ddoi, John Williams, a dylanwad y mab yn enwedig fel clasurwr a fel athro, a fel un oedd yn fodlon barnu'r eglwys ac amddiffyn y Gymraeg mewn cyfnod pan oedd I dan y lach fel petai. Ni'n hynod ddiolchgar I chi am y cyflwyniad hwnnw. A dwi'n siŵr bydd 'na llu o gwestiynau, ond dwi'n credu oherwydd yr amserlen, mwyn glyniad yr amserlen, felly byddwn ni gadw'r cwestiynau mae gen I ofn tan y sesiwn panel a chonc am hanner 11, os yw hwnna'n iawn gyda chi. Ond dwi'n siŵr bydd hwnna'n rhoi mwy o gyfle I bobl feddwl yn ofalus am y cwestiynau hynny, a byddai'n am ofyn dwi'n credu am le clasur. Wel, ymddeiriad I bod I di mynd dros amser. Yn ein diwynyddiaeth ni heddi ac yn ein haddysg ni heddi. Ond am y tro, gai ddiolch yn fawr iawn I chi. Wel, pleser o'r mwyaf nawr ydy cael cyflwyno'r athro Pryce. Mae Pryce yn athro emeritus ym Mhrifysgol Bangor, lle bu'n gweithio am bron I 20 mlynedd. Hefyd yn athro eranrhydedd ym Mhrifysgol Caerdydd. Ei brif faes yw hanes Cymru'r oesoedd canol a hanesyddiaeth Cymru. Ymhlith ei gyhoeddiadau yw'r cyfrolau Native Law and the Church in Medieval Wales a gyhoeddwyd yn 1993. Golygiad o ddogfenau'r tywysogion, The Acts of Welsh Rulers, 1120 to 1283, a gyhoeddwyd yn 2005. Tywysogion, gyhoeddwyd yn 2006. J.E. Lloyd and the Creation of Welsh History, 2011. A Writing Welsh History, from the early Middle Ages to the 21st century, a gyhoeddwyd yn go ddiweddar yn 2022. Teitl ei seminau sgwrsau bore yma ydy ab Ithel, Harry Longueville Jones a Gorffennol Cymru. A ni'n hynod o falch bod yr Athro Pryce wedi ymuno ni y bore yma. Felly, croeso cynnes I chi Huw, ni'n edrych ymlaen yn eiddgar I glywed eich cyflwyniad. Diolch. Diolch yn fawr iawn am y cyflwyniad caredig, Ainsley, a diolch am y gwahoddiad I siarad y bore yma. Heddi, dwi'n mynd I drafod 2 gyfoeswr, y ddau ohonyn nhw wedi ordeinio yn offeiriad yn Eglwys Loegr yn bedwaredd ganrif ar 15, a'r ddau ohonyn nhw am ychydig o flynyddau wedi cydweithio ar 2 fater, byddai'n dod nôl atyn nhw cyn bo hir, ac yn fwyaf dylanwadol o'r 2 oedd y gwaith yn sefydlu y Cylchgrawn Archeologia Cambrensis a Cymdeithas Hynafieithau Cymru, a ddaeth yn sgil hynny. Felly, dyna'r pwnc. O'n i'n meddwl, yr un pryd, mae nhw'n byr
gwahanol, a o'n i fel just dechrau trwy sort of i cyferbynnu tipyn bach yn gyffredinol. John Williams, neu Ithel, hen enw teuluol Bethel, o debyg o sail o'r Ithel, yn Gymro Cymraeg o Sir Ddinbych, dwi'n meddwl, a byddai'n dod nôl ati fywyd yn y man. Ond jyst i edrych ar y nodweddion cyffredin i ddechrau, y ddau, fel dwi wedi dweud, yn offeiriad o deiniedig. Oedd y ddau mewn ffyrdd gwahanol, dwi'n meddwl, wedi cael eu dylanwadu gan romantiaeth. A o'n nhw'n cydweithio yn ei gwrthwynebiad i gynllun i gyfuno esgobaethau Bangor a Llanelwy mwyn ariannu esgobaeth newydd ym Manceinion. A o'n nhw'n ymddiddori yng Gorffennol Cymru, a fel dwi'n dweud, o'n nhw'n cydweithio ar faterion hynafiaethol dylanwadol. Ond eto, mae'n amlwg bod nhw'n ddau gymeriad eitha gwahanol bod nhw'n bod y lain gyfoeswyr. John Williams yn Gymro Cymraeg, fel dwi'n nodi, oedd e'n treulio ran fwy o'i oes yng Nghymru ar wahân i ychydig o flynyddau yn Rhydychen, lle graddiodd yng Ngholeg yr Iesu, a wedyn oedd dilyn patrwm cyffredin yr adeg yna o ddychwelyd cael ei ordeinio'r ffeiriad, a wedyn dal bywoliaethau yng Nghymru a cael gyrfa fel ffeiriad yng Nghymru. Harry Longueville Jones ar y llaw arall yn rhywun oedd yn cadw rhyw hyd braich o Gymru, dwi'n meddwl, oedd yn cael ei fagu yn Llundain, doedd ddim yn byw yng Nghymru tan dechrau 40au, mae'n ansicr faint o afel oedd ganddo ar y Gymraeg, a doedd e ddim, yn cael ei ordeinio'n y ffeiriad, ddim yn derbyn unrhyw fywoliaethau, ond yn hytrach yn dilyn gyrfa yn y byd lleug. Ac i'r ddau cael ei dylanwadu gan romantiaeth, ti'n meddwl bod yna rhyw wahaniaeth. John Williams a Ithel yn enwog, drwg enwog, hwyrach, ei ymlyniad wrth romantiaeth Iolo Morgannwg a'i weledigaeth yntau o Orffennol Cymru. Tra, dwi'n meddwl mae canoloesoldeb rhamantaidd, a falle hefyd i raddau golwg rhamantaidd ar dirwedd oedd yn bwysig i Jones. Williams hefyd yn enwog fod yn ysgolhaig wladgarol iawn, ond hynod anfeirniadol yn llyncu bob math o bethau fyddwn ni heddi, ac yn wir, oedd nifer o'i gyfoeswyr ddim yn gallu ei derbyn. Wel, Harry Longueville Jones, mae'n deg i ddweud, a byddai'n dod nôl at hyn, yn sicr yn cydymdeimlo â chenedligrwydd y Cymru, ond oedd e'n arddel safonau, fel ni'n dweud, beirniadol wrth ymdrin ar Gorffennol. Mae'n mwy gwyddonol, os mynwch chi, yn ei waith. So felly, dipyn o wahaniaethau. Dwi'n meddwl bod y gwahaniaethau yn amlycach na'r pethau tebyg rhyngddyn nhw. Felly, be dwi eisiau gwneud yw yn gyntaf just cynnig brasolwg cyffredinol iawn o fywydau'r ddau, a wedyn just trafod sut nhw'n dod i nabod i gilydd a cydweithio, a wedyn yn y sort of weddill y sgwrs edrych ar ei hagweddau at Orffennol Cymru yn arbennig. Felly, fel nodys i, fe gafodd Ithel i eni yn Sir Ddinbych yn dod o Langynhafal, treulio cyfnod yn Coleg yr Iesu, wedyn i ordeinio yn y ffeiriad llwybr confensiynol iawn. A wedyn dal, wel, dwi'n bywoliaeth i bob pwrpas fel curad yn gyntaf, oedd yn Nercwys, a wedyn cael ei benodi'n rheithor Llan y Mawddwy, ac yn fanna mae'n rili dechrau gyhoeddi cryn dipyn. A ddiwedd ei oes, oedd e'n cael ei symud i Lanenddwyn yn Sir Feirionnydd, ond bu farw ychydig ar ôl cyrraedd yno, felly pryn oedd e'n cael amser fel rheithor yn y fan honno. Nawr, mae'n amlwg bod
Ithel yn ymddiddori yn hanes yr eglwys, yn eitha ifanc, hyd yn oed, wel, cyn iddo fe fynd i nercwys, oedd e wedi cyhoeddi llyfr o'r enw Eglwys Loegr yn anymddibynnol, annibynnol, a'r Eglwys Rufain yn 1836. A yn nes ymlaen, mae'n datblygu rhai'r syniadau hynny yn ei lyfr byddai'n dod nôl ato yn y man The Ecclesiastical Antiquities of the Cymru yn 1846. Fe ddaeth hefyd i ymddiddori fwy yn hanes Cymru a Brythoniaid ac yn anwedig dehongliad Iolo Morgannwg o Orffennol a Llenyddiaeth Cymru. Byddai ddim yn manylu ar ei holl gyhoeddiadau. Oedd yn awdur ac ysgolhaig cynhyrchiol iawn, ac ein bod ni yn ei weld e fel rhywun hygoelus, anferniadol, safon ei waith ddim yn dda. Yn ystod ei oes, oedd llawer yn ei ystyried yn ysgolhaig difrifol. Dyna pam cafodd ei ofyn, mae'n debyg, i ymuno fel golygydd i'r Welsh Manuscript Society, ac oedd e'n cynhyrchu rai cyfrolau hunan ar gyfer y gymdeithas honno. Yn nes ymlaen, mae'n golygu dwy set o groniclau canoloesol i gyfres y Roll Series, oedd yn cael ei cyhoeddi gan Lywodraeth Prydain yn Alys Cambriau a Brit y Tywysogion 1860. Ond mae'n rhaid cofio bod mae pawb yn cwyno o hyd, does dim golygiad newydd fel y cyfri o'r gweithiau yma, ydyn ni dal i aros am hynny, cwyno am y safon, ac mae'n debyg mae etifeddu lot o waith gan William Owen Pugh nath does dim sôn ganddo am gyfraniad William Owen Pugh yn y gweithiau ei hunain. A wedyn, falle dath i ymlygrwydd yn arbennig a'i hoffter o sort of hanes chwedlonol Cymru yn y Steddfod Fawr Llangollen y bu'n ffigwr allweddol yn ei threfnu yn 1858. Ac dyna pryd y cododd y helynt enwog am dreithawd fferyllydd Thomas Stevens o Ferthyr a'r Fadog a Bowain Gwynedd. Dyna oedd y testun oedd taith honedig Madog yn darganfod America, ond fe nath Thomas Stevens dangos mai chwedl oedd yr hanes yma, a doedd chwalu y chwedl ddim yn dderbyniol gan Williams a sawl un arall, a fe dyfarnwyd nad oedd ei dreithad ar y pwnc, oherwydd nid dangos na daith Madog i America oedd y pwynt, ond trafod i daith yno. Ond oedd lot fawr oedd helynt ofnadw yn codi yn sgil hynny, a mae hynny mewn ffordd yn enghraifft dda o sut oedd Ithel yn glynu wrth dehongliadau chwedlonol, os mynwch chi, o hanes Cymru. Wedyn, mae'r agwedd yma, hefyd dylwn ni ddweud, mae canolbwyntio'n benna'r destunau llenyddol a hanesyddol, testunau ysgrifenedig o Ithel wrth ymdrin ar Gorffennol, a llawer o'r rhain ar gael ers dechrau'r ganrif yn nghyfrolau'r Myfyrian Archaeology of Wales, enghraifft. Nawr, beth am Harry Longueville Jones felly? Wel, wedi dweud cael ei fagu yn Llyn, cafodd ei eni yn Piccadilly, rhan eitha crand o Lundain. Fe ath ymlaen i fod yn fyfyriwr yng Nghaergrawnt, ac wedyn i ethol yn Gymrawd yng Ngholeg Magdalen. Yno a threulio rai blynydde fel y gwelwch chi yn y fan honno. Ond cwestiwn sy'n codi yw faint o Gymro oedd e? Dwi'n meddwl falle bod y duedd i bawb jyst cymeryd oherwydd oedd e'n Jones, oedd e'n ymddiddori yng Nghymru, mae Cymro oedd e. Wel, oedd yn rhannol o rannu dras, oedd
ganddo fe da ci, dwi'n gweld yr ochr i dad o Wrexham, ond oedd hefyd y teulu ers ni wedi cael cysylltiadau Sir y Mwythig a wrth gwrs oedd ei rieni'n byw yn Llundain. Doedd Jones yn byw yng Nghymru nes bod e'n, dwi'n meddwl, 41 mlwydd oed. Felly cefndir eitha Saesneg, ond yn amlwg yn dangos diddordeb yng Nghymru ac uniaethu â Chymru yn gynnar. A'r dystiolaeth orau am hyn yw'r gyfrol ysblenydd. Mae'n gyfrol o faintioli fawr, y term technegol mae'n debyg yw elephant folio, sy'n sort of rhoi argraff o faint y peth. The illustrations of the natural scenery of the Snowdonian Mountains, gyhoeddwyd flwyddyn ar ôl iddo raddio yng Nghaergrawnt. A lluniau Jones sy'n cael ei gynhyrchu yn y rai. Dwi'n gallu gweld from a sketch by H.L. Jones, chi'n gallu gweld ni. Ond, anyway, oedd e yn fedrus iawn, a mae hynny'n un o'i nodweddion a oedd yn bwysig iddo fe fel archeolegydd. Ond yr adeg yma, mae'r rhan fwyaf yn dangos y dirwedd, tirluniau enw, a llun arall, dyna gastell y Penrhyn oedd wedi cael ei adeiladu ers ychydig iawn o flynyddau pan oedd Jones wedi mynd ar daith i'r gogledd a wedyn wneud y darluniau yma. Felly, falle cael ei ddylanwadu gan y sort of romantiaeth oedd yn cael bwyntio ar y sort of dirwedd wyllt. Ond hefyd, mae ddyled i waith Thomas Pennant yn y gwaith. Ac yn ddiddorol, mae yna ddyfyniad o, dwi'n meddwl, un o gerddi Hywel ab Owain Gwynedd yn y Gymraeg ar y wyneb ddalen, os dwi'n cofio'n iawn. Ond yn orgraff William Owen Pugh, sy'n dangos bod e'n trio sort of deall rhywfaint am Gymru a'r Gymraeg hefyd falle yr adeg honno. Felly, dyna fe, a dylwn i bwysleisio bod Harry Longueville Jones ddim wedi coeddi dim byd yn y Gymraeg yn wahanol i ab Ithel, ond hwyrach iddo fe dod i dysgu darllen Cymraeg, ond sicr oedd e'n dangos cydymdeimlad ar Gymraeg. Nawr, yn wahanol i Jones, iddo gael i ab Ithel, iddo gael i ordeinion ffeiriad yn 1831, fe briododd ychydig o flynyddau wedyn, ag gwraig o'r enw Francis Weston, oedd yn dod o deulu o Sir y Mwythig, ac yn sgil hynny, bu'n rhaid o dan reolau'r cyfnod yna, roi'r gorau i'w gymrydoriaeth yn Nghaergrawnt. Ond yn lle mynd i fod yn ffeiriad plwy rhywle, mae'n penderfynu symud gyda'i wraig newydd i Baris. Hwyrach, mae rhaid wedi awgrymu bod nifer o bobl wedi mynd o Loegr, falle rhan eraill o Brydain, i Baris ar adeg honno, oherwydd roedd y costau byw yn is nag yn Llundain. Ond beth bynnag, dwi'n meddwl mae hefyd yn dangos falle cyfeiriad eitha aflonydd yn eisiau profiadau newydd, lot o ddiddordebau gwahanol. Ta waith, oedd yna am ryw 7 mlynedd, mae'n ennill bywoliaeth fel newyddiadurwr, gweithio i bapur newydd yn Saesneg ar gyfer preswylwyr ac ymwelwyr oedd yn darllen Saesneg yn Paris, Galignani's Messenger, un o'i gydweithwyr oedd y nofelydd William Thackeray, mae rhai o llythyrau Nac Thackeray yn sôn am Jones. Mae hefyd yn helpu diweddaru llyfr taith i Baris, Galignani's Paris Guide. Felly, mae'n amlwg bod angen iddo fe ennill arian. Dwi'n ddim yn bod e'n dod o'i cynnig o deulu sort of bonheddig, bod does dim lot o arian fe'n gwirionedd. Mae hefyd
yn dangos diddordeb mewn sawl datblygiad y cyfoes yn y ffordd mae dod yn aelod gohebol o ddwy gymdeithas ystadegol, sef un Manceinion, yr un y gymdeithas gyntaf fath i sefydlu y Prydain, a wedyn un Llundain, a mae'n cyfrannu adroddiadau ar ystadegau i wneud ag economi Ffrainc i hynny. A mae'n amlwg yn rhannu diddordeb y cymdeithasau yma yn welliant cymdeithasol, yn astudiaeth sort of wyddonol o dueddiadau cymdeithasol ag economaidd. Felly dyna un wedd ar ei ddiddordebau. A hefyd, yn ddiddorol, erbyn 1839, oedd ganddo ddigon o enw fel rhywun yn ymddiddori mewn hynafieithau i gael ei ddewis yn un o 8 aelod gohebol dros Loegr a'r bwyllgor newydd oedd wedi sefydlu i hybu'r astudiaeth o henebion canoloesol yn benna yn Ffrainc. O'i gyfieithu, mae'n debyg pwyllgor hanesyddol ac celfyddydau henebion, Comité Historique des Arts et Monuments, un o sawl mesur y gymerwyd gan Lywodraeth Ffrainc o dan y brenin Louis Philippe a prif weinidog Guizot yn y cyfnod yma i ddiogelu hen adeiladau a henebion eraill Ffrainc. Sy'n datblygiadau reit ddiddorol, a datblygiadau oedd yn amlwg yn dylanwadu at Jones wrth iddo fe droi y lygon at archeoleg Cymru. Felly, mae'n dod yn aelod fanna. Hefyd, mae'n trio ychwanegu at ei incwm trwy gyfrannu erthyglau i sawl cylchgrawn, ond yn arbennig Blackwood's Edinburgh Magazine, cyfnodolyn Toriaidd, ac mae'n amlwg bod Jones yn dori argyhoeddiedig, yn sort of uchel dori, reit adweithiol byddwn ni'n ei ystyried. Un o'i erthyglau dwy'n y teitl Feudalism in the 19th Century er enghraifft, yn dweud ta'r sort of bonedd a'r bendifigaeth dylai fod yn redeg y gymdeithas. Wrth gwrs, i raddau oedd hynny yn gallu bod yn gysylltiedig ar ryw fath o canoloesoldeb romantaidd yn dyheu am hierarchaeth yr oesoedd canol. Ond oedd ysgrifennu ar bob math o bynciau, gwrth lwc mae i lythyrau at Blackwoods ar gael o hyd yn Llyfrgell Genedlaethol yr Alban oherwydd fel oedd yr arfer ar y pryd mae'r erthyglau ei hunan sydd wedi argraffu yn ddienw, ond o'r ohebiaeth mae'n bosib dangos pa rai oedd Jones yn gyfrifol amdanyn nhw, a mae'r llythyrau ei hunan yn ddifyr iawn o'r sylwadau sydd ynddyn nhw, ond does dim amser i fi fanylu ar hynny y nawr. Ond, a mynd yn ôl at dod yn aelod o'r pwyllgor yma ym Mharis, astudio'r henebion, un peth arall nath ym Mharis oedd mynd o gwmpas a astudio llawer o eglwysi wedi gael eglwysi canoloesol yn y ddinas a'i chyffiniau tra oedd e yna. Ac oedd hyn yn arwen at adroddiad nath y 1840 yn fonodd at gweinidog addysg gyhoeddus fel oedd i ffindo llythyr yma yn Paris rhoi blynyddoedd yn ôl. A mae yn Ffrangeg, rhaid i dalennau ysgrifenedig, does dim lluniau'n anffodus, ond mae'n ysgrifennu ac yn disgrifio eglwysi unigol, mae'n rai fan hyn, a mae'n sôn am gyflwr yr eglwysi, pa waith sydd angen i wneud i'w cynnal a'i cadw. Ond chi gallu gweld dyna ddiwedd y peth, mae galw H. Longueville Jones, MA, yn falch iawn, MA, ond hefyd mae'n nodi bod yn aelod gohebol pwyllgor hanesyddol celfyddydau a henebion fanna, so 1840. So felly mae hynny'n brawf o'i ddiddordeb, a
Yn sicr, oedd e hefyd, y byddai'n dangos llun ychydig yn nes ymlaen o nath o eglwys gyhoeddwyd yn y Gentleman's Magazine. So, ar un pryd ar sort of newyddiadura a gwaith arall, felly ysgrifennu erthyglau, oedd e'n mynd o gwmpas a astudio y sort of olion canoloesol Ffrainc a amharus. Mae debyg bod e'n teithio rhywfaint yn Ffrainc ei hunan. Iawn, ond i fod yn blaen jyst i orffen am ei fywyd fe ffindos i yn lle ddiweddar, o'n i wedi bod yn edrych ar ei di ochr arall y fenau ers blynydde heb sylweddoli ta fe wedi bod yn gyfrifol am ei adeiladu. Ond cyn dod at y tŷ sydd ar y sleid yna, yn 1842 fe roes y gorau i fyw ym Mharis, a dde wedi bod yn sôn am symud yn ôl i Brydain, a mae'n ymgartrefu ym Manceinion. Mae'n, dwi'n quite yn gwybod os oedd e'n gorfod prynu neu jyst oedd e'n cymryd drosodd beth bynnag ysgol yn Dover Street, a roedd cartref yn Chlwmwth o'r ysgol. Ymhlith i gymdogion oedd William Gaskell, oedd hefyd yn cadw ysgol, a'i wraig o nofelydd adnabyddus Elizabeth Gaskell. Dwi ddim wedi ffindio tystiolaeth o gysylltiad uniongyrchol rhwng Jones a'r Gaskells. Felly mae'n mynd i Fanceinion wrth gwrs cysylltiad drwy y gymdeithas ystadegol. A mae'n ennill i damau trwy wredig yr ysgol yma. Mae'n amlwg yn eitha, yn talu'n eitha da. Ond mae'n dweud, mae'n llythyr dwi'n meddwl at Blackwoods, bod y gwaith erymbroffydiol yn flinderus, a hefyd bod yr awyr yn Manceinion yn afiach, wrth gwrs, lle diwydiannol mawr oedd Manceinion yr adeg yma. Felly, eisoes oedd e wedi bod yn dechrau mynd ar deithiau i Sir Fôn i gofnodi eglwysi fanna, ac erbyn 1846, mae'n dechrau paratoi i symud i Sir Fôn. A mae'n codi y tŷ yma, byddai'n sôn am fod e'n mynd i adeiladu bwthyn, cottage yn Sir Fôn, ond ffrind bod y tŷ yma sydd nawr fi'n meddwl ar gael chi'n gallu renti fe os chi'n moyn cael lle gyda rhyw 8 stafell wely aros ynddo fe ar wyliau. Dyna'r lle chi rhwng y borth a Biwmaris, a bwys Llandegfan ar lan y fenau. Tan y coed, so mae'n yn y pen draw erbyn 1848, mae'n symud yn derfynol, mae'n adroddiad yn y Manchester Guardian bod na mynd i bod arwerthiad o'i holl eiddo ym Manceinion cyn iddo fe symud. Ond oedd yn amlwg wedi bod yn trio magu cysylltiadau ag eglwys gadeiriol Bangor hefyd, fel dwi'n nodi fanna, a ba bynnag reswm oedd yn penderfynu roi rhan fwy o'i lyfrau. Mae'n debyg bron i 550 ohonyn nhw, cyfrolau rai nhw'n eitha prin i'r eglwys gadeiriol, iddo gwyno nes ymlaen bod y Capitol ddim wedi gwerthfawrogi y rhodd rhyw lawr, jyst gadael nhw mewn tomen, mewn cornel yn rhyw stafell. Ond mae hefyd yn aelod o bwyllgor adeiladu'r esgobaeth. Felly mae'n trio magu cysylltiad ag esgobaeth Bangor. Ond y pethau mwyaf dylanwadol nath oedd, dwi'n meddwl fe oedd ar y blaen, yn cydweithio gyda'r Ithel, oedd sefydlu'r cyfnodolyn archeologia Cambrensis, a wedyn yn deillio o hynny Cymdeithas Hynafieithau Cymru 1846 i 7. Whoops, mae'n drwy gen i. Na ni. Ond o symud i Gymru, i Sir Fôn, oedd dim gwaith parhaol neu sefydlog da fe, oedd e'n sefyllfa eitha bregus yn ariannol, dwi'n meddwl, a fe a'i deulu. Mae'n cynnig tiwtora, ond oedd Ceri'n sôn am John Williams yn Anglicanwr yn gwrthwynebu y llyfr egleision. Wel, mae Harry Longueville Jones yn enghraifft arall yn ddiddorol
mae'n dwy erthygl yn Blackwood's Magazine, mae'n dweud y gwir, yn drwm i lach, ond cymryd golwg bach yn wahanol a dweud, wel, mae'n beth da i ddysgu ieithoedd eraill, ymddiffyn y Gymraeg yn eitha cryf. Ac falle'n rhannol yn sgil hynny pwy a wir, ond mae'n cael ei benodi, fel y gwelwch chi man hyn, yn arolygydd ysgolion, sef ysgolion yr eglwys yng Nghymru yn benodol oedd ei gyfrifoldeb. A mae'n dal y swydd yma, oedd yn rhoi incwm da iddo fe, rhyw 65 y flwyddyn. Tro cyntaf iddo fe cael incwm sefydlog fel yna, dwi'n meddwl. A mae'n dal y swydd am gyfnod eitha hir, ond oedd e'n cael perthynas anodd gyda'r awdurdodau yn Llundain, ac oedd e'n oherwydd i fod yn rhannol, oherwydd bod e'n amddiffyn y defnydd o'r Gymraeg mewn ysgolion. Ond wedyn oedd ei iechyd yn torri lawr, oedd e'n dechrau cael sawl stroc, a bu'n rhaid iddo roi'r gorau i'w waith, a oedd e'n cael pensiwn, ond mae'n glaf am weddill i oes yn ei flynyddau ola, a mae'n symud yn ôl i Llundain ar ddiwedd i oes. Felly dyna'n yn fyr Jones i chi. Nawr, dyma just sôn am y cydweithio, sut oedd Ithel a Jones yn dod i nabod ei gilydd ac yn cydweithio. Wel, y pwnc cyntaf oedd y cynllun soniais i amdano gyna i gyfuno'r ddwy esgobaeth yn y gogledd. Mae'r Ithel wedi ymweld â Manceinion dechrau 1845 a gwrdd â Jones, ffindo bod nhw'n cyd-fynd yn ei gwrthwynebiad, ond hefyd ffindo bod ganddi ddiddordeb yn hanes y hynafieithau Cymru. Does dim amser i fanylu ar y cynllun na oedd yn sgil sefydlu'r Comisiwn Eglwysig yn 1835 gyda'r bwriad o sefydlu mwy o eglwysi mewn mannau lle roedd y boblogaeth wedi tyfu'n fawr megis tref Manceinion. Yn y diwedd fe roddwyd y gorau i'r cynllun gan y Llywodraeth ariannu ysgobaeth Manceinion o gyllid wahanol. Ond mae'n ddiddorol bod Ithel wedi defnyddio dadleuon hanesyddol mewn gwirionedd. Dyma rhan o lythyr sgrifennodd at Iarll Powys. A fel chi gallu gweld, mae'n gwirionedd ar adleisio y damcaniaeth eglwysig Brotestanaidd yn mynd nôl i Richard Davies a William Salisbury, glwson Dani hefyd gan Ceri, a dweud the Welsh are the only seat in the island of purely British origin, which have been presided over regularly from the beginning, that they thus identify us in a special manner with the primitive and independent church of the soil, and that any diminution of their number would consequently and in a corresponding degree weaken their position in reference to the claims of Rome. In a work recently published, the Ecclesiastical Antiquities of the Cymru, I've noticed at some length the establishment of the ancient sees of Wales. A wrth gwrs, mae hyn yn adwaith i rhyddfreinio'r Eglwys Gatholig yn 1829, ond oedd dal ofnau, allech chi ddadlau bod yr ofnau wedi cael eu gwireddu pan greuwyd talaith eglwysig gan y Pab ar gyfer Lloegr a Chymru yn 1850. Ond eto, nid pwnc ar gyfer heddi ydy hynny. Mae'n werth just oedi ychydig gyda'r llyfr yma, The Ecclesiastical Antiquities of the Cymru, oherwydd mae'n dangos ar y naill llaw y syniadau am hanes yr eglwys a sut oedd yr eglwys yng Nghymru wedi bod yn Brotestanaidd i bob pwrpas ers y cychwyn, a bod na barhad, so mae'n cyfeirio at yr esgobion yma fel the living representatives o'r eglwys hynafol yma. Ond ar y naill llaw, fel dwi wedi nodi, just wrth edrych ar ran o'r dudalen gynnwys, ni'n gweld dylanwad Iolo Morgannwg a hanes chwedlonol wrth gyfeirio at y trioedd, mae'n debyg cyfeirio ben at drydedd gyfres
y drydydd gyfres nath ioloi bod bwrpas i creu sy'n y myfyriwr archaeology. Sôn am y ffigur chwedlonol eto yn ôl iolo hi gadarn oedd wedi dod o gair gystenyn arwen y Cymru o fanna a dysgu nhw sut i ymeithi, dyfnod moelwyd, deddfwr chwedlonol yn mynd nôl i Sieffre o Fynwyn y 18fed ganrif. A wedyn, hanfod syniadau iolo, the Bardo-Druidic Creed, y syniad bod y beirdd Cymraeg yn olynwyr y derwyddon a'i disg nhw, a bod y ddisg honno yn y bod yn gyson a Christnogaeth. Felly o'n berthnasol i lyfr ar hynny yw lle mae'r cydweithio yn fwy amlwg. Dwi'n dweud sefydlu y cylchgrawn a'r gymdeithas yma. A mae'n debyg mae Jones oedd yn benna gyfrifol, oedd dylanwad Ffrainc, fel dwi wedi sôn, dyma'r llun o'n i'n crybwyll. Mae'n dal yn sefyll, dwi wedi bod yn y bedwarydd ganrif ar 10 yn dyladwyd Coleg Urdd y Bernardiniaid. Oedd llun darlun da gan Jones fanna. A chi'n gweld yr un sgiliau i weld yn ei lluniau enghraifft o eglwysi yn Môn yn ei gyfres Mona Mediaifa, fel yr un yma. Felly oedd e wedi bwrw i brentisiaeth ym Mharis mewn ffordd, cyn mynd i astudio eglwysi yng Nghymru. Ond dwi'n credu bod e'n amhosib profi hyn, bod gan Jones rhywbeth i gynnig i, gan Ithel rhywbeth i gynnig i Jones, sef oedd Ithel yn Gymro Cymraeg, oedd gyda gysylltiadau lu yng Nghymru, oedd yn byw yng Nghymru. Jones ddim wedi byw yng Nghymru tan hyn. Ac felly, falle gyda chysylltiadau defnyddiol a gwybodaeth defnyddiol. Cos oedd Jones yn rhywun o tu fas mewn gwirionedd, yn ymddiddori'n fawr yng Nghymru. Felly, bod ni'n gweld nhw'n ffigurau mor wahanol, mae'n bosib deall pam bod Jones yn meddwl bod hi'n werth cydweithio ag e. Ac mae ffynonellau ysgrifenedig oedd ddiddordeb i Ithel yn benna, oedd e yn ymddiddori yn archeoleg, neu drwy gloddio, ac mae ganddo erthygl yn rhifin cyntaf archaeologic cybrensis ar fynachol Glyn y Groes er enghraifft. Ond Jones, dwi'n meddwl, sy'n rili trial lliwio archaeologic cybrensis a wedyn y gymdeithas hynafieithau ffurfwyd yn sgil hynny, a chi'n gweld hynny yn y rhifin cyntaf. A mae'r erthygl yma, rhyw 20 dalen, on the study and preservation of national antiquities, yn rhyw fath o manifesto gan Jones. A fydda i ddim yn darllen pob gair, cos dwi'n ymwybodol bod yr amser yn mynd, ond chi'n gallu gweld o'r pethau dwi wedi dod i mewn sort of brown coch fanna, bod e'n cydnabod i ddyled i'r archeolegwyr yn Ffrainc a llywodraeth Ffrainc hefyd ar sut i astudio. Mae hynny'n bwysig. Hefyd, mae'n pwysleisio bod angen cymdeithas ar gyfer Cymru gyfan. Bod bydd hyn yn cydweithio gyda hynafieithwyr drwy Brydain, mae'n i'n feddwl yn bennod wrth sôn am yr ymerodraeth. Felly, dylanwadau allanol, yn cyfarfod cyntaf y Gymdeithas Hynafieithau yn Aberystwyth ym 1847, mae'n Jones yn arddangos cyhoeddiadau Ffrengig oedd wedi dod allan yn ystod y blynyddoedd blaenorol. Hefyd oedd hynafieithau yn Lloegr yn ddylanwadol. Mae'n gyfnod lle mae lot yn digwydd, o sefydlu cylchgronau a chymdeithasau. Dwi ddim yn credu bod angen i fi fanylu rhyw lawer yma, ond sylwch bod yr Archaeological Journal wedi sefydlu yn ddiweddar iawn. Ac yn anffodus, mae rhwy gwedyn yn
y British Archaeological Association oedd eto wedi sefydlu tua'r un pryd. A oedd y cylchgran wedyn yn dod yn eiddo un gangen o dan arweiniad gŵr o'r enw Albert Way. A mae'n debyg bod Ithel a Jones yn fwy cefnogol i Way na'r blaid arall. Ac bod y Cambrian Archaeological Association yn amlwg yn adleisio enw y British Archaeological Association, mae cyfansoddiad a trefn Cymdeithas Hynafieithau Cymru yn dilyn mewn gwirionedd un o'r Archaeological Institute. Fe welwch chi bod Way yn sôn am ymchwil mewn I hynafieithau, ond hefyd diogelu, cadwraeth. A wedyn dyma un o'r rifynnau cynnar Arch Cam, a chi'n gweld mae General Secretaries yw Longueville Jones a John Williams. Dim sôn am ei enw barddol yn y cyd-destun hwn. Ar un pryd, yn Ffrainc, mae yna cylchgran tebyg wedi sefydlu ar Annal Archaeologique. So, just I nodi bod yna cyd-destun ehangach I hyn. Ond fi ffrai rhwng Jones ac Ithel erbyn 1853 oedd yn, wel, just ffrai rhwng ddyn nhw, ond oedd Ithel yn fynd o'n anodd dygymod ar agwedd fwy gwyddonol at astudio'r Gorffennol, a mae'n gadael Cymdeithas Hynafieithau Cymru, a mae'n rhoi'r gorau I gyd olygu y cylchgrawn, a mae'n dilyn I drywydd I hunan yn sefydlu y Cambrian Journal, lle'n adlais o Archaeological Journal, a'r Cambrian Institute, sy'n fodd I ledaenu sort of genedwrau iolowaidd, a fe'n nhw'n defnyddio termau derwyddol am dyddiadau'r ffrifynnau fel Alban Hefin a phethau ar y gyhoeddiad yna. Nawr, beth am Jones? Dwi'n meddwl, bod Jones yn amlwg yn ymddiddori yng Nghymru yn cydymdeimlo ar Cymru, mae agwedd ychydig yn amwys, a mae'n elfen, dwi'n meddwl, rhywun o tu fas gyda falle profiad mwy eang yn edrych I lawr yn bach yn y Cymru, a meddwl bod nhw, bod angen rhoi rhywbeth o hwbydd yn nhw I edrych ar ôl I treftadaeth. Mae'n lythyr diddorol ganddo at Didon, oedd yr ysgrifennydd, y pwyllgor oedd I yr Annal Archaeologique. I found archaeology almost dead in Wales. No movement, no centralisation, a deep apathy. So mae'n teimlo rhaid yn rhoi hwb I hyn. A hefyd, mae'n erthygol mae deitl I hunan yn swnio'n ddilornus I ni Travelling in Taffyland, un o'r aeolau Blackwoods. Mae'n cwyno am y Cymru bod e ddim sort of egni, tremendously slow coaches, a bod eisiau rhywun falle o gefndir bonheddig o tu fas I sort of rhoi arweiniad iddyn nhw. A oedd ni wedi bod yn clywed, oedd rhyw sôn am feirniadaeth gan John Williams o goleg Dewi Sant Llambed. Wel, yn sicr oedd gan Jones fan Ithel o'r sefydliad yna, fan oedd hynafieithydd Thomas Phillips o Middle Hill wedi gofyn iddo fo, oedd eisiau rhoi llawer o'i lyfrau I ryw sefydliad yng Nghymru. Oedd Jones yn dweud, wel, pidwch da chi a rhoi nhw I goleg Llambed. Gwell I taflu nhw mewn I fai Ceredigion na gadael I beth oedden I galw yn the ploughboys who go up to Lampeter I buseddu y cyfrolau gwerthfawr hynny. Felly, chi'n gallu gweld bod na amwysedd a dweud y lleia. Felly, I gloi, a mae'n drwy gynnu dwi'n mynd hydig dros yr amser, jyst I gloi, gydewch I ni, fi jyst tanlellu hydig o bwyntiau am y ddau ddyn dwi wedi bod yn ei trafod da chi heddi. Iddyn nhw gydweithio am cyfnod byr, really, rhwng 1845 a 1853. Mae'n amlwg bod agweddau a Ithel a Jones at Gorffennol Cymru, a falle'n fwy eang, yn byr wahanol. A chwad,
A beth wrth gwrs yn ffigwr dadleuol yn ystod ei oes, yn wedi gael ôl helyd Steddfod Llangollen. Ond eto, dwi'n meddwl mewn ffordd, mae'n mwy nodweddiadol o'r farn ymhlith ac agweddau hynafieithwyr a llenorion Cymreig i oes. A gafel gweledigaeth wladgarol romantaeth Iolo Morgannwg. Mae'n mwy nodweddiadol na Jones, dwi'n meddwl. A fel i wedi dweud, mae'n dibynnu benna'r destun ysgrifenedig a rai yn y Gymraeg oedd yn cynnig hanes hynafol a gyrwrol i'r Cymru yn ei dibe. A wrth gwrs, oedd ei wedi treulio ran fwy o amser yng Nghymru, profiad llai eang na Jones allwch chi ddweud. Jones ar y llaw arall, dwi'n meddwl yn eitha diddorol, mae'n amlwg hoffter romantaidd o dirwedd, hynafieithau a diwylliant Cymru, ond hefyd cymhelliad diwygiadol, oedd hynny'n amlwg yn ei ddiddordeb yn ystadegau enghraifft, ond braidd yn ddawddoglyd. A wrth gyda fe'r syniad mwy cyffredinol, mae'r bonedd a'r bendifigaeth fel y reoli'r gymdeithas yn gyffredinol, a bod angen i'r arweinwyr naturiol ma'n i farnau wthio'r Cymru ar hyd llwybr cynnydd. Ond oedd e'n gwerthfawrogi cenedligrwydd y Cymru am resymau ceidwadol. A dwi'n meddwl bod dyfyniad sy'n gen i jyst i gloi fan hyn am yr iaith Gymraeg yn un o'r ddwy erthygl yn beirniadu y llyfrau gleision yn ddiddorol. Dweud bod y Gymraeg yn strong bond and support of Welsh nationality and keeps alive in their breasts that indomitable love of their country and that spirit of national pride, which is the best safeguard of the liberties of the realm and its protection from democratic invasion. Hynny yw, chwildro, democratic sort of ysbryd chwildro Ffrengig. Felly mae'n gweld y Gymraeg ar y dadleuon am y Llydaweg, yr un peth dwi'n meddwl tua'r amser hyn, bod y Gymraeg mewn ffordd yn y ffordd i wneud siŵr bod y Cymru yn deiliaid teyrngar i'r goron, a hefyd falle'n wrth glawdd yn erbyn gorganoli gan y Llywodraeth. Felly, dyna un ddadl oedd yn ei gyflwyno o blaid hybu'r Gymraeg. Ac yn sicr, fe fydd dioddau oedd un o'r comisiynwyr oedd wedyn yn dod yn gyfrifol am i bob pwrpas y bwrdd addysg Kay Shuttleworth yn fynd o'n nid Kay Shuttleworth, Lingen yn fynd o Agwedd Jones yn gwbl annibyniol. Beth bynnag, dyna'n fyr iawn rai sylwadau ar y ddau. Mae y ddau yn ddiddorol iawn yn ei ffyrdd gwahanol, ac y ddau, fel i dweud, wedi cydweithio am sbel, ond yn y bod, dwi'n meddwl, yn cynrychioli dwy agwedd wahanol at astudio'r Gorffennol yng Nghymru yn y bedwaredd ganrif ar 15. Diolch yn fawr. Wel, hyfryd. Diolch o galon i chi, Hugh, am ein goleuo ni am ddau gymeriad hynod iawn. Fyswn ni'n gweud falle cymleth iawn. A mae gen i lu o gwestiynau i ofyn i chi'n lun ar ddau a'i dylanwad ar ei gilydd ac ar dylanwad ar Gymru ag ati. A dwi'n ofni falle bydd rhaid i ni gadw'r yna tan ar ôl i ni orffen y sesiwn ffurfiol hon a symud y sesiwn paned a chlonc. Ond hoffwn i ddiolch yn fawr iawn i chi ac wrth gwrs i Ceri am ddau seminar arbennig iawn sydd wedi'n goleuo ni ac wedi'n tywys ni ar hyd llwybrau. O'n i'n eriod wedi tramwyo nhw o'r blaen o ran deall dylanwad y pedwar cymeriad ni wedi sôn amdanyn nhw heddi. Felly diolch o galon i chi am y ddau gyflwyniad a ni'n edrych ymlaen nawr at y sesiwn paned a chlonc. Ond cyn i ni fynd at hwnna, gaich atgoffa chi bydd yr ail sesiwn yn y gyfres hon yn digwydd ar y 4 ar 20 o'r mis nesaf, 4 ar 20 o Chwefror, a bydd Angharad yn anfon manylion am y seminar honno maes o law. Ond am y tro, gadewch ni orffen nawr a symud i'r sesiwn paned a chlonc, gyda diolch diffiant i'n ddau siaradwr.